Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining silessurekku, alhamdulillah, siruntukki sibawa iyya, tennia Tetta, tapi Lau. Tetta Lau sedang libur. Alhamdulillah, engkaka di kampong yolo, jadi desi jolo gaga kafang, aga sennaro, film-film pendek, yarega video-video lucu. Mungkin sekitaran seminggu ke depan. Ya, palingan, ya, vlog-vlog mappakke mi jolo ko kampong sappo. Ya. Ya, kita di pulang kampung istilahna. Lisu kampong yolo. Jadi, makkukue engkaka di bolana keluargae di Jeneponto. Ya, di rumah orang tua. Aga karibatta maneng sappo. Ya, mudah-mudahan madising-dising manekki. Alau, madising-dising to. Iye essoe sappo, engka to melo lettu madduta di silessurengnge. Jadi lisuka. Di sisi lain juga, seperti biasa, kebiasaan saya sappo, yako purai malleppe tauwe, pasti lisuka kampong. Jadi, kampokku Jeneponto. Ya, tepatnya di Kecamatan Rumbia. Insyaallah, mungkin mebbuka aga senna, ya, hanya ada mungkin naulle matu ko engka pale video-video wibburekki, insyaallah, hanya berbincang-bincang bersama keluarga di sini. Entahkah apa itu nanti pembahasannya, nanti kita lihat. Oke, sappo. Tapi sebelum itutui bicaratta, nasaba baru-baru te pura malleppe sappo, saya ucapkan minal aidin wal faizin. Semoga kita semua diberikan, mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insyaallah, semoga amal ibadah kita, ibadah kurban kita, ibadah Idul Adha kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nawalaki Puang Allah Ta'ala sibawa appalang malleppi-leppi. Na insyaallah napasiruntuki matti tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke sappo, mappakkonro kapang. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.